Pathian thu le hla ngainatu le Pathian thu phuansuahmi rak ngai ringringtu nan zate hnenah Pathian in a thar in thluasuah lo pe seh tiah thlaza campha in le tuisun khalah hi Pathian thuthang ṭha thar ih kan ngai theinak ding, ngai duhnak thinlung kan neih theinak dingah Thiang Thlarau ih lamhruainak dil phah in thuthang ṭha kan run phuang hrih ding a si. A thawk a lai cem tiang tluangte in rak ngaipi dingah kan run lo sawm. Tuisun kum 2026 February ni 18 si ih Vualuh ni lo le vutcam culh ni a rak si. Baibal siar ding pawl, Joel bung 2 cang 12 in cang 18 tiang, Saam 51nak, Korin cakuat pahnihnak bung 5 cang 20 in bung 6 cang 2 tiang, Matthai bung 6 cang 1 in cang 6, cang 16 in cang 18 tiang an si ding. Cule kan cang hrilmi ah Jonah bung 2nak cang 12nak le 16nak thu a si ding ih, himi thu hmangin phuansuah kan run tum ding. Bawipa in atu rori ah nan thinlung zate in rawl ul mitthli tla le riahsia in ka hnenah ra kir uh. Tuini hi Vualuh ni si lo le vutcam culh ni si ih, Khristian kawhhranpi cun urhsun zetin khawmpi sunglawi in tuahsak ṭheu. Joel bung 2 cang 16nak ah mipi kokhawm uhla khawmpi sunglawi tuah uh. Upa, nauhak, naute kokhawm uh. Nupi ṭhi, tlangval le mothar khal ra suak hai seh, a ti. Cumi vekin rawl ul ih biakinn panin vutcam culh kan rak si ṭheu. Cuih vutcam culh cun sualsirnak a si lo le leivut ih tuahmi kan si thu le leivut lala ih kir sal ding kan si thu in fiangter a si. Cun Pathian hnenin kan ra ih Pathian hnen lala ih kir ding kan si thu khal kan thei awk a ṭha. Vualuh ni hi tuah hin kawhhranpi lawng hin tlangpi thu cun neih rak si ṭheu ih, hi kan unau dang ṭhenkhat Khristian zumtu tiah pawl hi cun an rak nei dah hrih lo ih, rawl ulh thlacam ti vek cu an nei ṭheu ih, tlawngkai ninga nubu thlacam ti vek khal an nei ṭheu. Thlacamnak le rawl ulh ti vek hi cun rak nei ṭheu nain, Vualuh ni ti ih tui kawhhranpi ih kan hman vek hin a hmang hi an um lem lo bang. Ih pastor pakhat a diary cabu ka zohmi tla cun Vualuh ni hi a rak um thluh ko nain, Vualuh ni hi mipi hnenah than in khawmnak kha an tuahpi dah lo. Curuangah hi Vua ni le Vua sung hi mai sualnak theizaw ih Pathian hnen ngaithiam dil ti a si tikah riahsiat lam cu a bang ko nain, khatlam ahcun cuih kan sualnak cu kan sir awk ruangah Pathian in in ngaithiam ding ih a rundamnak kan co ding timi ruahsannak a um ruangah Vua phen thlam ah hin lungawinak a um kan ti khal len a sual lem lo ding. Cun Korin cakuat pahnihnak bung 6 cang 2nak ih a simmi hi kan ruat bet pei. Pathian mithmai ṭha ngah ni caan cu tui caan hi a si. Rundamnak co ni cu tuini hi a si, in ti. Cu si ih Pathian mithmai ṭha ngah duhtu le rundamnak co duhtu kan si ahcun, hi Vualuh ni ih khawmnak ih va tel le hi vutcam culh kan tuarmi hi zahpi ding a si lo. Himi hi tuini rori hi rundamnak ngah ni, Pathian ih mithmai ṭha ngah ni a si ruangah, himi Vualuh ni ih himi vutcam culh kan comi hin Pathian mithmai ṭha kan parah thlengin a rundamnak khal hi kan parah fiangten a langter sinsin ti hi kan theih dingah a thupi nasa. Curuangah tui himi Vualuh ni a nei hrih lomi pawl hrang khalah hin Pathian ih mithmai ṭha co duhtu le a rundamnak co duhtu kan si ahcun, i vualuh ni hi tuah le sunglawi zet i hi Joel sung i in sim vek hin Bawipa hnenah kir sal ding le tui Korin sung i in sim vek hin Bawipa i rundamnak kan co theinak dingah tiah tuah ve thluh sehla Khristian hmuahhmuah hin lungrual zetin hiti vek hin Ca Thianghlim sung i kan hmuhmi Bawipa i ṭongkam vek hin um thei thluh sehla cu kan Pathian khal hi a lung a awi zet ding i tui kan sualsirnak le amai hnen kan pannak tla hi cosan kan si ding i rundamnak khalah a telfiangtu kan si ding ti hi a zum um a si. Curuangah tuisun ni ah hin Bawipa tlansantu si loin Bawipa i hnen i a kirsal thiamtu kan si ding hi a thupi. Curuangah tuisun ah Bawipa i hnenah kirsal uh si timi himi hi kan thupi ah hmangin Bawipa hnen i kan kirsal theinak dingah kan sual sirin tuisun timtuahnak nei in vualuh ni hi sunglawi zet i urhsun tak i kan tel ngah ding le vua sung hmuahhmuah khal tluang zet i Pathian hnen i sualsirnak thawi kan pan theinak dingah kan run sawm aw duh. Bawipa in tu rori ah ka hnenah ra kir uh in ti. Tu rori ah hin Bawipa i hnenah hin kirsal uh si. Pathian in thu kan zate hrangah a tharin thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.